Uyazi kuba uyazi uba ndingathola lo mnqwazi ndizolwela amalungelo. Ndingathola lo mnqwazi undazi uba ndinechuku gqithi. Yenzani le nto ingafuni uhlala kakuhle le fowuni yandiphambanisa. Uyazi uba ndingathola lo mnqwazi ndize ngechuku kakhulu. Lo mnqwazi ndawuthenga ndiyolwela amalungelo. I'm trying to set up ifowuni yam uba ihlale kakuhle. Yes, yes. Basithetheni? Stack spread people, bantu basosteke. Stack spread people, come on gather kule video. Ndiyacela maqabane, make sure this video trend ihambe iyofika ezindlebeni kwezi leadership zenu ezibhedayo. Ndivile into yobana ngabe i-stack spread siyatshintshwa, stack spread to Mapetla, and I was like, what? Stack spread to Mapetla, and I was like, what? Now bengincokola ke nomnye umntu ke wasa-stack spread, oh very clever, siyancokola wazothi kuma the reason why besithi Mapetla because they are respecting utata ubanibani wasejozani, utata ubanibani Mapetla, ntoni that was fighting for freedom and everything. And I was like, how many people stack spread that were fighting for the liberation? How many people stack spread were fighting for the liberation? We can't choose one person siniki town igama lakhe. For the fact that as Mars, history school, for the fact that most of us as Mars, that person, andiboni mna. Good people, one, in leadership yasa-stack spread is running yotshintsha igama elithi stack spread. Ela gama elithi stack spread kwalona qala igama elithi stack spread alikho political. There are places ezithiwe ngamagama amabhulu ezenyanzeleka ukuba mazitshintshwe. Yes, they are being changed, but ngoku ngathi esiteke siyakopa. Hayi nathi kaloku imonto itshintshiwe kade kugompo, nathi sifuna uba ngugompo. Siyazazi izizathu zoba batshintshe pha, we are not sure. Hayi kaloku igqeberha yatshintsha igqeberha, so what? Hayi kaloku alwal north imaltswayi, so what? I wish there can be a petition that is going to be signed, which says abantu abafuna apha esiteke itshintshe nabantu abangafuni itshintshe, because kaloku we can't change to Mapetla. Asimazi noMapetla, asiyazi imisebenzi yakhe. I only find out a day before yesterday izolo elinye uba Mapetla, I only find out izolo elinye. No, asiyifuni loo nto. Stack spread people, ndiyacela nigather in this video. I want to hear into yobana ngaba nina nicinga ntoni ngeli gama Mapetla ntoni. I'm like, before ndisiva uba uMapetla was once someone that was fighting apha esiteke, I was like, kuthiwe Mapetla ndiqonda uba Mapetla kanene, Mapetla iseSoweto iphi kwezi ndawo mane eRhawutini yenye elokishi. Kwathiwa hayi ligama lomntu. So what? How many people were fighting? Nam ndim lo ndiyayilwela ifreedom. Kutsho ukuthi nam ndizawubekwa, because kaloku I'm the next Nelson Mandela. Kutsho ukuthi nam nizondibeka nithi okay, hayi ke uPrince Matyela. We can't do like that. Number one, i-leadership yasa-stack spread iyabaleka to change the name. Indlela very basic, indlela esiteke they are very bad. Kubalekile ukutshintshwa amagama. Esiteke there are places that even namhlanje don't have electricity. They are going to change the name. Esiteke akho manzi. They are running to change the name. Esiteke azikho into man, la misebenzi man o-EPWP apha etown, laa nto la truck kamasipala eqokelela udoti ayikho, but they are running to change the name. Esiteke amanzi awayi kwezinye ilali, they are running to change the name. I-leadership yasa-stack spread ayizisi yintoni le nto, ayizisi service delivery to people, but into abayibalekelayo nje for bona is to go and change the name. Like I'm asking myself now, you're changing the name to Mapetla and what? You know, even that family member, nefamily anqonda uba la family ivuyile uba iyatshintsha yenza igama lethu. Imagine ndingavuyela uba igama lam libekwe for a town that is corrupt
and that doesn't do service delivery, and that is bad because Sterkspruit si-bad. Simele sime ngantoni? Hayi nge-Sterkspruit Plaza. Sterkspruit Plaza enomnikazi wayo oyiphuculayo, that is making sure every day into yobana ngaba it's being fixed. What are we doing in Sterkspruit? Senza ntoni eSterkspruit? I've been on Stek City TV watching these videos nqonda anamsindo ingase ndibhabhe ndibe phaa kulaa nto yabo ndibabuze into yobana ngaba phambene le nto asiyifuni. Sithi aba sizula zonke ezi ndawo eSterkspruit akho misebenzi. It's nepotism left, right and center. Abantu baseSterkspruit basibalekile iSterkspruit. Nepotism left, right and center. Kuqashwa ngokwazana naseshop naphi. They come to us. We are changing the name of the town. Bane-bridge bayana ehamba amanzi ngaphezulu eyenziwe kudala kodwa kuthiwa we are changing the name. Kunelali ezine-gravel etown uhambe egravelini etown, but they're saying we are changing the name. They must first start by fixing the town, then they come back and ngoku bathi hayi ke siyobuya ke sotshintsha amagama. Nathi just be proud. Where are you coming from, Prince Matyeni? Mapetla in Gauteng. Sterkspruit. Inzani? Ndiyacela good people mna sisiteke, ndicela uvuba apha kule video uba what do you think about this whole situation, because mna iyanifratsa, iyaniphambanisa.